mati cinta denai harokan batarimo pilihan orang tua ibu hati di dado ino di cara cok adia biarkan denai manangguang surah datang bayi bojo maafkanlah denai maafkanlah sayang terima maaf denai oi udah bukan nyudani oh denai manarimo tapi hati lah terlanjut terluka. Sudah urang basi yang padi rumpui salai indah urang sisokan dulu satengah mati cinta denai harokan batarimo pilihan orang tua ibu hati di dado ino di cara cok adia biarkan denai manangguang surah apa dia benar udah rupanya baca di dalam kenangan cinta kita barasulai ada harapan makanya denai babalik pulang usah diingat di kana jua mampu eluko badara ulang di hati denai mulai lupa usahlah adia datang bayi bojo maafkanlah denai maafkanlah sayang terima maaf denai oi udah bukan nyudani oh denai manarimo tapi hati lah terlanjut terluka.